Kini lah pitih nan baguno. Nan bansetting lah di balakang. Dari Bantuan Lapan Ampek, ni bapanjang je lagi ko. Selamat malam, selamat bagurau ka dunsanak nan hadir, ya. Tolong pulo tikam Buk Leni tu lagi ko, pasan dari Bantuan Lapan Ampek. Payah indak paniru lagi. Sajak lai indak Nasi rasam urang bahari, dek paruik indak tamakan. Dari Bantuan Lapan Ampek masih dipapanjang, ulang pantun sabanta ko baliak Reni, baa pulo agak tantang Reni, ya, pasan dari Bantuan Lapan Ampek. Alah sairiang di tangah jo saling. Sajak lai indak angka. ambo sabatang, Mak, sabanyak gurau, ndak sabanyak namo, timbulkan galai. Sainggo cukuik alah jadi, pokok ati lai Kak, ko pasan dari Bang Ato Lapan Ampek, ulanglah Kak naiak baliak. Sampaikan ya Kak ka Uli Ayo. Lai masuak ka ko, pasan dari Bang Ato Lapan Ampek ya. Bang Hen ya, Bang Hen, Bang Hen, Bang Hen ya. Jo.